ya fango kaitor no kharok te hayung no snamkha hayung mungsa goran krei bukcha tongmase hake tui kuthuk khe mona koboljak tei tui rokni sakao khe kaitorni fola bir kitingei tongmani hake kaitor pohor rungdi nei saka hake pohor rungkha tei kaitor nukha a pohor kaham hake kaitor pohor bai monak no sakakha kaitor pohor no sal tei monak no khe hor nei mung farkha omo haike hor ungkha tei fung aikha haike no salsa ungkha hake kaitor hai hanai sakha tui rok no khakna bagai tui rok ni gzaro kaisa bukcha ungthung hake kaitor tui rok no sakagai o bukcha ni sakao kaisa tei khamao kaisa khlaikha hake abo haino ungkha kaitor o bukcha no khe nokha hanai mungrukha sal thangai fungaikha tei salnui ni sal ungkha hake kaitor hai hanai safikha nokharok ni tuirok kurung sao khe thumjakthung tei hakung nukjakthung hake ahai no ungkha kaitor o hak ran no khe hakung tei tui thumjak rok no khe tuislang rok hanai mungfarkha hake kaitor nukha abo kaham hake kaitor hai hanai safiukha o hawo bebak samrok buslai ganang samphangrok tei buthai thainai buphangrok achaithung hake abo haino ungkha hake o hayungo dal bidal samrok buslai ganang tei buthai thainai buphangrok ungkha tei sak sakni mangduk nakha hake kaitor aborokno kaham nukha hake hor ungei fung aikha tei salthamni sal ungkha hake kaitor hai hanai sakha nokhani buksao sal bai horno sukakna bagai bohor kaisa ungthung hake kaitor sal tal tei athukri rokno snamkha aboni bisingtei bebak mari jora rok tei sal rok tei bisi rok ungkha hor thangai fung aikha tei salbroi sal ungkha haino hai kaitor hai hanai sakha tuyo hamung sinia langma ganang mal rok bai kuplung ungthung tei nokhao khe birnai togrok kuplung ungthung hake kaitor tuislangni mal kotor rokno tei bebak tuyo tongnai langma ganang rokno snamkha tei hamung sinia birnai togrokno snamkha hake kaitor aborokno kaham nukha tei kaitor borokno hamarai ruoi hai hanai sakha erdi tei bangai tuislangni tuirogo supungdi tei togrokbo ha sakao erthung hake hor ungei fung aikha tei salbani sal ungkha hake kaitor hai hanai sakha o ha sakao bebag juda juda langma ganang mal matarok yabroi rok hawo malai himnai rok ungthung hake abo haino ungkha kaitor hayungni yabroi mal matarokno sak sakni sak mangroi bebak hawo tongnai rokno tei malai himnai rokno snamkha kaitor nukha abo bebak no kaham aboni yaglo kaitor o hayungni hadloi bai khe borokno takha tei bini bukungo subui muthangnai langma dawai rekha hake borok gathang ungkha tei subrayung kaitor a borokno adom hanai mungfarkha hake subrayung kaitor salka bayo eden hanai thaiblung kaisa snamkha tei bo adom no aro tonkha bo aro naithok tei kothok kothok buthai bufang rokno ajai rekha thaiblungni gzaro tei phangni bufang tongmani fangsakhe langmani bufang tei fangsakhe kaham hamya sirinai sima phang subrayung kaitor a borokno hai hanai dagi uisakha nung o thaiblungni bebak bufangni buthaino chawi mano tamokhe kaham hamya sirinai bufangni buthaino le tachadi tamni khunkhe nung abono chamani salono thuinai
hake subrayung kaitor ha nawi ha sakani bebak malmata rokno te nokhani bebak toksa tolwarokno snamkha hake mungfarna bagai adomni thani tubuka adom bebak malmata rokno toksa tolwarokno te bolongni manirokno mungfarkha tamoke aborokni bisingo kaisabo bonotjobana bagai bini mangsong mochanglia afro subrayung kaitor haikhnei sakha borok saisung susukhe tongmani hamya ang bobai mochang rwei bono chubanai khoroksa snamnai hake subrayung kaitor a borokno silacharei muktroi thangrokha tei a borokni barani bekreng kongsana kha tei abono bahan bai bolkha subrayung kaitor a borokni barani bekreng bai burui khoroksa snamei a borokni thani tubukha hake a borok haikhnei sakha paithago omo ani bekrengni bekreng tei ani bahanni bahan bini mung burui ongnai tamni hunba bochelani aroni karijakma se hake kaitor hamari luwei borokno haikhnei sakha erdi tei bangdi hawo kuplung khlaidi tei borokno yafao tondi haike hor ongoi phungaikha tei saldok ongkha salsnini salokhe kaitor bini a snammani samung rok paikha bo bebak tangmani thagai salsnini salokhe lenglakha bo salsnini salno hamari rokha tei juda khe khakha tamni hunba kaitor a salo bebak samung tangma mothagei lenglama sal omo haikeno o nokharok tei hayung snammani laibuma